Namun kali ini kami akan memberikan dalam lanturan cerita malam ini. Baik, saudara. Jadilah seperti langit yang akan tetap indah, walaupun tidak ada yang menatapmu. Karena kualitas diri tidak bisa diukur dari seberapa banyak orang yang memperoleh manfaat dari keberadaan. Itu tidak mudah banyak orang bisa berkata sabar. Tapi tak semua orang tahu bagaimana deritanya orang dalam kesabaran. Sakit tanpa luka, menjerit tanpa suara, air mata tanpa bisa bersuara kembali. Maka kami akan memberikan satu makna, yaitu kami jabarkan alur cerita malam ini. Dalam siat pada tahun yang silam, banyak sakti yang memberikan makna yang tertentu belum bisa berwawancara untuk bisa menutupi hati. Namun pandangan sorot mata kita yang menularkan binasa untuk suatu kalangan yang muda, maka kami ucapkan akan memberikan makna yang tertentu, baik yang tidak baik maupun suka maupun duka, itu akan berakhir dalam kisah ini. Akan memberikan satu kehormatan yang berjudul Din, Paman. Èstona ghân kaulâ nèka, Din, tasambu' dâ' panjhennengngan, tor mengnga' tor ketton. Aponapa kaulâ bân alè' ma' sampè' èghibâ ka alas mara nèka? Bân tojjhuna ponapa panjhennengngan, Din? Artèna bâ'na terro ngataowana, Paman? Lerres, Din. Nyatana sèngko' ngajhâk bârina bâ'na kalowar dâri Karaton Bantar Biru. Nyatana engko' rèpot, Paman. Nyatana engko' sossa mèkkèrè bârina kaembhuk Dewi Gayatri. Èngghi. Masa iyâ, Paman? Engko' ra èlang-lang nèser dâ' ka orèng binè' dhisa sè tadâ' laèn sè èkoca' Dewi Fatmi. Dhân kaulâ noro' sossa jhughân, noro' berrâ', amarghâ ponapa, Din? Ma' bisa pas alarang kaangghuy panjhennengngan, ma' bâdâ napa maksoddhâ? Nyatana berrâ', Paman. Nyatana jârèya sè adhâddhiyâghi rèkong mongghu dâ' ka atè sèngko'. Masa iyâ? Kalamon èteggessè è dâlem tor-atorra kaembhuk Dewi Gayatri. Lerres. Arèya èkoca' nèser mongghu dâ' ka sèngko' masa pantes? Ghi' ta' pantes, amarghâ èpar. Karna Dewi Gayatri binèna Ka' Mas Jayasena. Nah, lerres. Mènangka tarètan sèngko' sè towa'an, Paman. Mèlana engko' ngajhâk bâ'na dâ' ka tengnga alas sè langkong rajâ. Tadâ' laèn, Paman. Kaangghuy nyèttongngaghiyâ bârina pèkkèran. Mè' pola sèngko' ngollè bârina sèttong pètodhu. Bârâmma ghuna akal sè nemmo dhâddhi jhâlân Engko' arè nerrossaghi è dâlem cintana mongghu dâ' Emmas Dewi Fatmi, Paman. Ghânèka sè cocok. Mèlana saksè, yâ, Paman, yâ. Pamit, Kak. Pangèran Jagabaya. Kantos sèyalla tang abâ' dhâddhi ghunjhâ kayangan saantero jhâghât Jagabaya. Mèlana sèngko' la lakar tao kabâdâ'ân bâ'na. Cè' andi' kaserbhugghân neng è Karaton Pantar Biru. Lantaran arèya dhâri tarètanna bâ'na dhibi'. Jagabaya. Mèlana sèngko' teptep nolong kabâdâ'ân bâ'na, na' Pangèran Jagabaya. Tadâ' laèn sè bhâkal nèmbâ èlmo kaangghuy kabhendherrân, kaangghuy kabhâghusân. Iyâ, ta' arapa. Bâsa ghina neng è Mongging Tèmor Dâjâ. Bhâkal sèngko' pagghun noronnaghi sèttong èlmo kaangghuy. Iyâ, Siro Joyo Adipuro Koto Simen. Hup! Ha! Pangèran Jayabaya. Ghuna'aghi kabhâghusân, ghuna'aghi kabhendherrân. Èlmo jârèya bânnè èlmo bân-sarombân. Èlmo jârèya sè anyama èlmo Petir Ajian Pancasona. Lan, kèya ta' bhâkal abit pol. Bhâkal nojjhuni dâ' alam pamoksa. Sè la ghunjhâk dâ' saèntero jhâghât. Cokop ghândhi'na bisaos, yâ, na' Pangèran Jagabaya. Pangèran Jagabaya. Pangèran Jagabaya. Hup. Mator sakalangkong. Artèna panjhennengngan ampon nerrangaghi sèttong èlmo mongghu abdhi. Èlmona bhâghus, Din. Paman. Dâlem. Nyatana kasossa'anna sèngko', Paman. Èngghi. Nyatana engko' tako'. Tako' sadhâjâ laskar istana nabâng bhâlâna sèngko'. Nyegghâk è dâlem tojjhuna sèngko' kaangghuy mangghiyâna bhâlâna Dewi Fatmi. Tapè anangnga kaulâ atè sèyal, bâ' bâdâ'â ponapa? Tapè ta' osa kobâtèr, Paman. Karna engko' la ètoronnaghi sèttong èlmo sè bisa saktè mandraguna. Jhâ' sèttong jhâ' rupa. Èkataowa. Pangèran Cakabaya arèya. Lerres ta' sèsèp neng è dhâlem dhâbuèpon panjhennengngan, Kakè Paman. Amarghâ ponapa? Rè-karè bhâdhân kaulâ sarengngan panjhennengngan ngemban tugas dhâri sampèyan. Bagus. Oca'na dhika kalabân ètarèma kalabân. Lerres, Kakè Paman. Cangkolang cabis pamator, mongghur ajunan Pangèran Cakabaya. Èngghi, Jhing Paman. Abdhi dhâlem ampon lèngsèr dhâri karaton Bantar Biro'an. Tadâ' laèn polè. Bâdâna pegghâ' tarèsnaèpon Junandhâlem dhâlem asarengngan Dèwi Padmi panèka, Ghustè Prabu Pangèran Cakabaya. Artèna dhika nabâng bâdâna bulâ kaangghuy nyegghât è dhâlem tojjhuwânna bulâ mangghiyâna bâdâna Rè' Emmas Dèwi Padmi. Ta' sèsèp dhâbuèpon bâdâna Junandhâlem ka'dinto. Èlès-bellès èso'on-so'on Junandhâlem. Jhâ' sampè' apolong Junandhâlem ka'dinto Dèwi Padmi panèka. Sapa sè nogas bâdâna dhika, Jhing Paman? Ghustè Prabu Cakabaya. Tadâ' laèn polè. Sè jhâghât bâdâna Junandhâlem, Ghustè Ayu. Kampok Dèwi Gayatri. Ta' sèsèp dhâbuèpon bâdâna Junandhâlem ka'dinto. Sabâb ponapa? Abdhi dhâlem ghun pèra' otosan. Bâdâna pegghâ' tarèsnaèpon Junandhâlem, Ghustè Prabu Cakabaya. Jhing Paman laskar istana. Ngèstowaghi dhâbuèpon. Dhika jujur mongghu dâ' ka bulâ, Jhing Paman. Dhâlem ngèstowaghi dhâbu. Karna dhika koca' Temenggung Patè dhâri taretan bulâ. Bâdâna apa? Bâdâna kampok Dèwi Gayatri. Anèko nyegghât è dhâlem cintana bulâ mongghu dâ' Rè' Emmas Dèwi Padmi. Napa tojjhuwânna kampok, Jhing Paman laskar istana? Masa' Junandhâlem ka'dinto ta' ngaonèngana? Bâdâna Dèwi Tantri panèka tadâ' laèn polè. Senneng bâdâna dâ' Junandhâlem ka'dinto. Tadâ' laèn polè, Junandhâlem èpadhâddhiyâ raka'èpon bâdâna Junandhâlem, Ghustè Prabu Cakajaya. Napè sakèrana bulâ ta' kalèro pamèreng napè dhâlem dhâbuna dhika? Masalah pamèrengngèpon Junandhâlem abdhi dhâlem ampon bhender-bhender ongghuwân. Ka'dinto bâdâna Junandhâlem, Ghustè Prabu. Pèkkèr dâ' ka dhika, Jhing Paman. Dhâlem ngèstowaghi dhâbu. Masa' pantes kampok Dèwi Gayatri asandhing sarengngan bulâ? Karna kampok Dèwi Gayatri èkoca' rajhi dhâri tan-tarètan bulâ sè towa'an, Jhing Paman. Bhender ka'dinto mènangka èpar bâdâna Junandhâlem ka'dinto. Sabâb ponapa? Abdhi dhâlem ghun pèra' otosan mènangka èparèpon Junandhâlem, Ghustè Prabu Cakabaya. Oh, artèna ka'dinto pagghun nonot napè otosanna dhâri kampok Dèwi Gayatri. Karna lèbât jhâlân sè sala, Jhing Paman. Cakabaya, masa' Junandhâlem ta' ngartèya? Bânnè polè abdhi dhâlem jhâlân sè sala. Tapè Junandhâlem abdhi dhâlem ampon otosan. Masa' Junandhâlem korang ajhâr bâdâna èparèpon Junandhâlem? Paman. Cakabaya. Manabi bulâ nolak, napè tugassa kampok Dèwi Gayatri? Napè tojjhuwânna dhika, Jhing Paman? Ma' pas Junandhâlem nolak bâdâna. Senneng mongghu dâ' kampok Dèwi Gayatri. Masa' Junandhâlem ta' tao-taowa? Bâdâna abdhi dhâlem ampon lèngsèr dhâri karaton Panter Biro anèka. Mon ta' ngèrènga bâdâna Junandhâlem ta' kèra bhâkal abâli dâ' karaton Panter Biro anèka. Laksana'aghi, Jhing Paman. Laksana'aghi. Terjadilah pertarungan antara Tumenggung Bantar Biru dengan Pangeran Ayah. Sobanom yang berbahagia. Kali ini akan memberikan satu jiwa untuk Anda semua. Ngèrèng ajunan bhâkal marèksanè sèttong bâdâ neng è dhâlem okara ghâpanèka. Bhâkal sè aghâdhiyâghi bul-ombul gugurnya Keraton Bongkor Biru. Keraton Bantar Biru sampon èkowasanè kalabân sèttong orèng lakè' sè palèng ghâghâ tor parjhughâ. Namong cintana dhâddhi bhârantaghân dâ' Jaka Bayang. Adhâddhiyâghi sèttong ma'na sè ampon dhâlem ènobataghi kabâdâ'ân dhâlem Alkisah neng è Keraton Padihnya Cinta Dewi Padmi. Ngèrèng hadirin seppo anom sè samèdhân kaulâ amolja'aghi. Kabâdâ'ân neng è perbatasan keraton èngghi ka'dinto Bantar Biru. Bhâkal rèk-rèyan mantrè bhâkal nojjhuni dâ' Kadipatenan Lestar. Sadhâjâ rèk-rèyan mantrè sè ampon bhâkal ngadhep dâ' perbatasan jhâlân akadhi Pangkor Lombok, Laras Salendro. Èpasennengnga, èpasennengnga. Potong Kamlar Mulia Cita. Sakèng pala' mara nonton, ta' kellar mèkkèrè dhika, mèkkèrè dhika. Sakarowa andi' tabuwân, tabuwânna kajunanta. Sapa dhika andi' judhuwân, judhuwânna bulâ bân dhika, bulâ bân dhika. Bulâ abit ta' kalor-kalor. Katon sennengnga, katon sennengnga. Anapa, sampèyan? Ngabâssaghi bâ'na ma' bhidhâ bân ri'-bâri'na. Boh, ma' koca' bhidhâ bârâmma, Jeng? Anapa, wa? Biyasana bâ'na asampèr, bâ'na ma' buruwânna ngangghuy kulot. Marè atebbu'ân neng è dâpor, Jeng. Sampèr cècèr èmakanè kan sapè, Jeng. Tinggal pon. Sènga' bâ'na sampèrra èghâbây lama', Nur. Lama'na sèra, na, jhâ' cem-macem, na, kan jhâ' sobung napa, Jeng? Bâ'na apa, na, jhâ', Nur? Aghellâ'. Iyâ. Anapa, wa, Pan? Engko' engkona senneng abâssaghi bâ'na, Nur. Bâ'na seksi, wa, Nur. Oh my God. Nur. Napa? Engkona engko' ka bâ'na bâdâ parlona kan lok-celogan bâ'na, Nur. Lerres. Engko' sè tèdungnga ta' ngèddhâ, Nur. Dhu, anapa dhu pas tèdungnga ngoca' ta' ngèddhâ, wa, jenengnga? Ta' tao, ra, Nur. Siya, pola sakè' bhâreng maranga. Enjâ', engko' ta' bhâreng. Bâ' anapa, jhâ', Nur? Engko' kerrong ka raddhinna, Nur. Adhu, ma' bhender sè kerrong bhâi molaè bâri' mola. Ah, nyamana orèng car-pacaran kan mara rowa pajhât, Nur. Yâ, ma' kemma kaulâ, Nur, ma' tadâ' kerrongnga kaulâ pacaran. Yâ, tinggal jhâ' mèkkèrè pacaran. Engko' tako' raddhinna andi' selingkuhan laèn, Ta' kèra mon raddhin jhâ' kabâjâ, ten. Mastè senneng ka ajunan. Iyâ, mon ca'na bâ'na, lalakè' satèya polana, Nurbaya. Siya ta' kèra mon raddhin jhâ' kabâjâ, ten. Orèngnga ta' padâ bân nèng sè laèn. Mara la konè'aghi, Nur, engko' kerrong ka raddhinna. Ma' ta' konè'è ka karaton, jhâu kassa'. Tinggal. kènna pon. Neng è kanto pastè bâdâ. Bilâ ajunan sè amaèna polè, Kang Mas Jakabaya? Ton kaulâ kerrong ka panjhennengngan, Kang Mas. Duh, bâdâ è karaton sobung ka'dinto, Jhâghung. Alapana ajunan mon pas dâteng ka dân kaulâ? Pas apolonga tèdung Jakabaya. Duh. Ma' ghun sem-mèsem panjhennengngan. Ai, Ka Nurbaya, Jung. Napana panjhennengngan, Jung? Alossa kolè'na panjhennengngan. Iyâ, jhâreng tanang kasar, kok alos. Kasar. Ghântengnga panjhennengngan. Iyâ, bânnè, Jung. Bârâmma rajâ, Jung, yâ, na, yo. Èngghâla enga' nanti, Jung. Orèng sè ghântheng, orèng sè ghântheng Jakabaya, Kang Mas, kabhuru apolonga rèng lakè'. Mon arapa-napa kang abâi, Kang Mas, dimma kaulâ nu ta' ghilâ'â. Napa wa panjhennengngan, Jung? Dimma kaulâ nu ta' posanga, Kang Mas. Mon arapana paddhâng abâi Jakabaya. panjhennengngan ma' dâteng, Cakabaya? Ta' ghânèka, Dâdâ. Èngghâ la èmot, Nadhâng. Cocok duri, ma' ajâ'. Sanajjhân engko' bân Rattina èkoca' car-pacaran, rowa, Nur. Lakar ta' mangka' orèng nèser, tapè jhâ' nget-tengnget ghâllu, Jhâjhân. Pèkkèrè abâ'na. Sènga' mon pas dâteng Rattina. Lerres. Kabâlâ engko' dhusa, Nur. Èngghâ ca'na kaulâ panèka kabâlâ'â dhâggi'ân. Pokok mon dâteng Raden dhâggi'ân. Èngghi. Kemma, ya? Kemma, Raden? Bâdâ bâdâna? Bâ'na kan nyadâ. La ghun-ghunna abit ta' katemmo, laju berubah semua deh. Berubah semua di keraton sama orang desa. Ih. Berubah. Din! Kak. Apa, ya? Ma' laju abhidhâ bâ'na satèya, Kak. Apana bhidhâ? Ma' ta' padâ ri'-bâri'na bâ'na, Kak. Bocor nèko-nèko bâ'na tè ajeng. Huh, mon pas tè ajeng mara rèya, ya. Wah. Buru kabbhi orèng, ya. Masya Allah. Tè ajeng bâdâ neng è dâpor, ghi. Èpanggilan apa? Jeng, bâ'na, Paman? Lah. Bâ'na dâ' emma bhâi, Paman? Kaulâ èajhâk ka kanto bân Raden. Raddhinna abit 3 bulân ta' amaèn ka engko', Paman. Apa Raddhinna andi' sèr-sèran laèn, yâ, Paman? Èngghi, anangnga nga' nèka, empèyan sè dhâddhi rassana. Hah? Arèya, karena Raddhin. Kaulâ ca'èpon Raddhin, Paman, engko' kerrol, kadhi ajhengnga'è ca'èpon. Torè mon entara kassa' ca'na kaulâ lagi. Marèna Raddhinna bârâmma? Raddhinna bilâ jârèya sè dâtengnga? Wah, budi nèka, budi, budi nèka. Bâdâ budiyân? Èngghi. Paman. Napa? Kabâlâ ka Raddhinna. Mon Raddhinna dâ' enjâ', engko' dhusun, ko', Paman. Kabâlâ dhusun. Jâ. Ompamana dhusun ongghu Raddhinna. Maèdina'aghi, Paman. Kaulâ kabhuru dâpa'a kerrong. Bâ'na ta' posang, Paman? Ghuntel. Engko' posang, Paman. Ta' enga' bârâ' tèmor, Paman. Paman. Dâlem. Sakè' ra kopèng, Paman. Hah? Ajeng dhusun. Arèya mon ollè nang ènjhâm, Paman. Paman. Napa, Den? Dâmma tè ajeng adhi Fatmi, Paman. Dhusun. Ponapa, ponapa, ponapa? Ah, sapa ngolok bâ'na? Radha anu tè ajeng dhusun. Nèka, pas bârâmma sampèyan tè ajeng? Arapa ma' ngoso', Paman? Ghânèka pas ngallè, kakak ghânèka. Sampèyan ma' onèng kan dhusun, enten abit sè ta' dâteng. Jâ' ghun pèra' 3 bulân, Paman. Èngghi, tapè dinah rayu, ko'. Paman. Èngghi. Kabâlâ ka tè ajengnga, engko' todus, Paman. Karna orèng lakè' bilâ ngoso'è orèng binè', todus sè ngoca'a, Paman. Ka, sè jelas Raddhin nèka todus sè acaca'a ka sampèyan. Sabâb sampèyan dhusun. Sabâb èkoca' orèng lakè', ajo malo. Oh, maksodda Raddhinna ghi' andi' malo, ca'na Paman. Èngghi, anangnga sampèyan mon arayu, sak lagi. Enjâ' todus, engko' bâbinè', tadâ' carana bâbinè' sè anowa kadâ', Paman. Mon ta' senneng, engko' soro tellak, wa, Paman. Tellak aja sampèyan ghi' pacar. Ah, iyâ, soro putus, Paman. Arapa ca'na Paman? Soro putus, ca'èpon. Mon dusun. Soro putus. Èngghi. Kè Ajeng èputusin, endâ'? Hah? Anè, Kè Ajeng. Eh, dina engko' endâ' Kè Ajeng? Èngghi, ya. Oh, berarti ta' èman kan ko' jârèya, Paman. Èngghi, jelas. Bâ, bâ. Paman. Eh, sapa, roh? Aka, ya, colo'na. Eh. Apa, Man? Aghellâ' polè, kan? Arapa, Kè Ajeng, ha? Oh, sok panjhennengngan abit bâllu'. Maksod tang ngoso'na rowa palantara apa? Orèng ngoso' ra kodhu bâdâ alasan. Bâdâ alasanna panjhennengngan abit bâllu', tadâ' SMS bârâmma. Sapa nyamana, Man? Tao la. Nurbati. Sè la Nurbaya, masa kaloppaè namana, Din? Loppaè. Arèya enga' bânnè kancana ludruk, Paman. Kancana napa, jâ, Non? Anu, Din. Buru mangkèn Nurbaya bibidong. Bâh, sè ngangghuy rèya, bâ'na. Ngangghuy rèya, oh, ha? Dina, nangan. Coba. Mungkin merek-merek. Ah, samper. Ah, iyâ, sè la kaulâ dâri anu kaju, kèra. Anu kaju, jâ, Mas, samper. Serem, mana, Din? Ah. Kènè ka urus si Torè jâ. Ah, Dek Mas. Dewi Fatmi. Anèko pacarra Dika pon dâteng, Dek Mas. Dek Mas. Napa? Anapè Dika ma' ngoso' rèng raddhin, ya? Kala pegghel ka panjhennengngan. Èngghi pegghel anapè, Dek Mas? Ah, ghi' atanya panjhennengngan sala 3 bulân ta' amaèn ka dân kaulâ ghi' atanya. Sanajjhân bulâ ta' amaèn 3 bulân, Dek Mas. Dika ta' osa kobâtèr, Dewi Fatmi. Bulâ jhâ' bhândhingngaghi rèng lakè' sè laèn. Bulâ bilâ sèttong-sèttong, Dek Mas. Bilâ pon orèng binè' sèttong èkasennengngè bulâ kabhântala matè rèng raddhin. Kan iyâ, Paman? Tako' panjhennengngan tako' nyangket, wa. Bulâ sanajjhân bâdâ rèng raddhin, Dek Mas. Ta' kèra ngabâs ghun paddhâng bhâi ghun coma robâna Dika rèng raddhin. Ta' iyâ, Paman? Dika mon ta' parcajâ tanya ka Paman. Raddhinna ta' nyangki-nyangki, yâ, Paman. Makanya tako' takaè. Lakar bhender, orèng lowar nèka bânnya' sè lebbi raddhin, bânnya' sè lebbi soghi, tapè atèna raddhin nèka nojjhu nèka sampèyan. Kabâlâ, Paman. Engko' arèya orèng lakè' bânnè mata keranjang, Paman. Raddhin nèka bânnè mata keranjang, buaya. Wah. Enten. Èsto ka panjhennengngan. Jârèya ta' tao, Paman, kan, Paman. Bânnè, Paman. Lalakè' satèya ta' cokop sèttong. Eh, ta' kèra raddhin. Raddhin matana mon pèlèt, mon ngèddhâng, aro padâ, Deng. Dek Mas Dewi Fatmi. Napa? Mon pas bulâ èkangoso'è, Dek, kalabân Dika. Karna bulâ jhâu dâri Keraton Bantar Biru, ghun coma bulâ nyempattaghi kaangghuy mangghina Dika karna bulâ pon talèbât kerrong, Dek Mas. Kaulâ kan ngoso' sareng panjhennengngan. Kaulâ terro semma'ana, wa, Mas. Anapè? Terro semma'ana. Eh, terro semma'ana? Èngghi. Èngghi jhâ' alasan ngoso' rèng raddhin. Mon Dika andi' alasan ngoso', bulâ tako' sè ngèdingngaghi Dika, Dek Mas Dewi Fatmi. Bukanna kaulâ karna ngoso' ka ajunan dâri sayangnga, wa, Mas. Ongghuwân Dika sayang ka bulâ? Ongghuwân, Mas. Ta' entara ka orèng lakè' laèn salaènna bulâ? Enten. Ongghuwân? Ongghuwân. Dewi Fatmi. Man. Napa, Mas? Apa jamar apa, Man? Eh, engko' bilâ èghellu' bân raddhinna engko' ma' jhujhu kemmè, yâ, Paman. Ah, arèya, akemmè dâggi', Nan. Pèyan ta' padâ bân kaulâ. Kaulâ mon èghellu' Handoko sabbhânna jhujhu kento' torè. Dewi Fatmi. Cek. Apa, sayang? Senneng arèng raddhin bilâ apolong kalabân Dika. Kan kaulâ jhughân senneng polong-polong sareng panjhennengngan. Ta' nyarè orèng binè' laèn bulâ, Dek Mas. Ongghuwân. Padmi. Ngapa, ko'? Ta' endâ', Dek Mas. Thank you, ghâllu, kamu. Dek Mas. Cè' nyaman rèng apacaran, Dewi Fatmi. Pèkkèr sennengnga tadâ' padâ, Dewi Fatmi. Ongghuwân, Mas. Bilâ apolong ghulâ bân dhika, Raddhin. Paman. Raddhin ongghuwân ongghu, pèra' engko' tong, yâ, Paman. Sèttong, ko'. Ongghuwân. Èngghi, sèttong. Enten ta'. Nyangkè. Ta' nyarèya orèng laèn, Dewi Fatmi. Dhika sèttong cocok ka atè sè raddhin. Pokok dhika ta' co-ngocolè emmas bân ghulâ ma' èkabina. Arep-arep mola lambâ' sè raddhin, mola lambâ'. Raddhin konèng kantongan atè. Arep-arep mola lambâ', Dek Mas, mola lambâ'. Kaulâ mènè sakalèyan korang, kaulâ mènta adu kalè. Eh? Mènta adu kalè. Mènta adu kalè? Oke. Bulâ mon engko' empo ta' mampu mon du kalè, Paman. Ta' bisa, kaulâ ta' bisa. Paman, ca'na engko' rèng lowar sapa maso', Paman? Ajuwâl kopi. Jhâ' cem-macem, tako' rèng lowar pas maso' jâgâ, Paman. Karna kaulâ èsangghuni towan roma antara Onto ka Mas. Sapa bâ'na? Sapa bâ'na, ha? Sapa bâ'na? Ta' onèng kaulâ noro'-noro' pasèra nèka. Apa? Bhender, ya? Bhender, kancana, ya? Sapa, ya? Bâ'na dimma nyangking, Paman? Mangkana bâ'na jhâ' tèdung, bâ'na dhâddhi apa, ya? Dhâddhi apa? Hah? Ta' onèng tèdung jâgâi kalowar, kalowar kaulâ pasana. Bhender, ya, bâtisan dia. Bâ'na kabhuru bhâi sè kalowar, wah, Paman. Rosali. Karang malang jhâ' tèrotong, Nè' Emmas. Kamelar mellèya cita sè raddhin. Jhâ'-ojhâ'. Sakèng palang maranonto Dewi Fatmi. Napa? Ta' kellar mèkkèrè dhika sè raddhin. Ta' kellar mèkkèrè dhika. emmas sè potè ma' soro pasang. Pas anapè dâ' emmas, Dewi Fatmi? Sè terro apolonga molaè sabbhân. È dâlem atè dân kaulâ posang orèng lakè'. Kaèna celleng maddhâ' jhâ' cangrep dâ' emmas. Dewi Fatmi sè alos amodel solo, mon ghi' senneng jhâ' ngandhu' karep sè raddhin. Nerrossaghi jhânjhi sè dhulu, dhulu. Napè sè ètanya'aghi dhika dâ' emmas? Atorraghi mongghu dâ' kabulâ. Sakarana ajunan ka dân kaulâ nèser ongghuwân. Dâ' emmas Dewi Fatmi. Ma' pas dhika atanya mongghu dâ' kabulâ. Bulâ napè ta' nèser mongghu dâ' ka dhika, ghun coma dhika karè mèkkèr, dâ' emmas. Bulâ mon ta' èman dâ' ka dhika. Bulâ mon ta' nèser dâ' ka dhika, dâ' emmas, bulâ dâri Keraton Bantar Baro. Nèko ta' kèra dâpa' mongghu dâ' ka dhisa, kaangghuy mangghi'i bârâna dhika, dâ' emmas Dewi Fatmi. Sè jelas raddhin jâgâ bâjâ. Sè jelas dâri panjhennengngan ta' kaka entu. Iyâ, Paman. Pajhât iyâ. Tapè rasaèpon, Kang Mas. Saèngghâna ajunan ghun dâteng amaèn ka abdhina. Rassana korang saè. Ètengal bârâmpa la tatangghâ. Abdhina coma sèttong sè èpènta ka ajunan, Kang Mas. Dhi' Mas Dewi Fatmi. Karna bulâ pon talèbât èman, talèbât nèser mongghu dâ' ka dhika. Napè sè èpènta'a bârâna dhika, Dhi' Mas? Pagghun ètorodhi kalabân bulâ rèng raddhin Dewi Fatmi. Abdhina terro cekka'a nika sareng ajunan, sopajâ abdhina ngaghungè ikatan bân kaparcajâ'ân ka ajunan, Kang Mas. Dhi' Mas Dewi Fatmi. Nyatana bulâ kantos tandhek mongghu dâ' ka dhisa kaangghuy mangghi'i bârâna dhika. Nyatana kaghembhirâ'ân Dhi' Mas bulâ sè èghibâ mongghu dâ' ka dhika, Dewi Fatmi. Nyatana bulâ è sa'at sanonto mangghi'i bârâna dhika. Bânnè ghun coma bulâ nambhâ'âna kerrong mongghu dâ' ka dhika. Nerrossaghiyâ dâlem cintana bulâ dâ' ka dhika. Bulâ ngèbâ'â bârâna dhika dâ' ka Karaton Bantar Biru. Èyatorraghiyâ mongghu dâ' ka emmas, ka massa bulâ tarètan sè towa'an. Bulâ bhâta pakabin kalabân dhika, Dhi' Mas Dewi Fatmi. Berarti ajunan ongghuwân, Kang Mas. Ongghuwân karna sanonto pon dâpa' ka bâktona, Dhi' Mas. Ma' engghân odi', Kang Mas. Matè dhân kaulâ noro' ajunan, Kang Mas Trè Kabaya. Ongghuwân, Dhi' Mas Dewi Fatmi. Paman. Paman. Mèlana è sa'at satèya, Paman. Èngghi. Karna engko' todus kalabân jhâjhângnga Dewi Fatmi la bârâmpa taon sè apacaran. Èngghi. Kaulâ coma apessen dâ' panjhennengngan. Sanajjhân kaulâ nèka kabulâ palèng mabâ, kaulâ ngatengnga. Sènga' jhâ' sakoca tèajheng nèser, Din. Mèlana è sa'at satèya, Paman. Èngghi. Kasempadânna sèngko', karna ka'emma sasèngko' mabâdâ persidangan neng è Karaton Bantar Biru. Lerres. Mèlana èghibâ'â Dewi Fatmi. Èyatorraghiyâ mongghu dâ' tarètanna sèngko' sopajâ engko' èpakabin kalabân Dewi Fatmi. Ayo, ta' sanggup polè, Paman. Ampon kaulâ bân èpatisan Sulokon Nesa sè ampon katoro' bâus kaangghuy Sang Raden Jiwa. Ampon kaulâ bân èjhâmbhârrâghi jhâjhâr carèta sè ampon nojjhuwâna ka Karaton Bantar Biru. Ya, ta' ghâddhing kalabân Bendrong Sredosa. Sèngko' enga' dâ' sampèyan jhâlân rato molja bukan mau dipapanggil, bukan sampèyan. Ji, ji. Jairono, Perdana Menteri Keraton Pantar Biru. Pramèla sèngko' enga', Keraton Pantar Biru mabâdâ papangghiyân. Atas order Ghustè Ayu, mabâdâ papangghiyân. Ya. Jhâ' sèttong, Jhâ' Patih. Sakalangkong atas hadirra Pasèmon Agung Keraton Pantar Biru anèko dhâ' sadhâjâna. Abdhi dhâlem lèbât kasarengngan. Enga' è Keraton Pantar Biru. Pramèla dhâri anèko. Dhika kalabân bulâ. Tos-kantosa sampèyan dhâlem sè kobâsa è Keraton Pantar Aèng anèko, Dimas. Abdhi dhâlem ajhemorraghi Kakang Mas. Èyatorè sadhâjâna, Dimas. Ghâghâ' tor parajika sadhâjâ pongghâ bâreng è Karaton Bantar Biru. Nèddhâ'èpon Sang Prabu Antasena selaku pimpinan neng è Karaton Bantar Biru kalabân ètata gendhing Puspa Warna Slendra Padat Sanga. Manabi abdhi dhâlem sasarengan Perdana Menterèpon Junandhâlem ka'dinto anyo'ona èdhi, mongghuwâ ajunan, Ghustè Prabu. Pon metthè torè, Paman. Yâ, torè, sadhâjâna, Dimas. Jhing Paman Patih. Mator sakalangkong kadhika. Sè èdhimma dhika lebbi dhulu dhâri kaulâ ongghâ dâ' Pandhâpa Agung Kraton Bantar Biru, Jhing Paman. Sampèyan dhâlem langkong parjughân. Manabi ka'dinto abdhi dhâlem sasarengan Perdana Menterèpon Junandhâlem ampon enga' è Kraton Bantar Biru mabâdâ papangghân Ghustè Prabu Ghustè. Mèla dhâri anèka, Jhing Paman, persidangan ta' bhâkal èbukka' kalabân bugit. Karana bulâ ngantosa dhina-juna dhika mo'na nyaksènè bâdâna persidangan è Kraton Bantar Biru. Manabi abdhi dhâlem ka'dinto sadhâjâna, ajhukorongè mongghuwâ ajunan, Ghustè Prabu. Sampèyan sareng ma' kabâbâna, mon mènnya' nompa' kapèla ka emmas, pèkkèr karo sè karabâna, lamon rasa ta' Pangarana ma' aroko'a. Manapa kona cè' bâuna ka emmas? Pangarana Songkem pangabâktèna dhika ètarèma kalabân bulâ, Dimas. Pon maddhâ, ya. Dimas Mayatri, karana èparhâtika kalowar dhâri karaton, persidangan saat sanonto èbukka'a kalabân bulâ, Dimas. Manabi tarètanèpon ajunan otabâna tarètan dân kaulâ sobung rabu dâ' ka papangghiyân mungkin ghi' bâdâ è lowar. Persidangan bhâdhi èbukka' sareng ajunan, abdhi dâlem ajhumorongè ngèrèng jhârbâ'âghi, Na' Mas. Èngghi, Dimas. Jhing Paman Jeng Rono, Jeng Seto, Jeng Pati. Jeng Rono. Èngghi, sakèng dhâbuèpon Junandhâlem Ghustè Prabu. Anèka dhina-juna dhika pon abâdâ neng è karaton, pon alèngghi neng korsè neng istana karaton, Jeng Paman. Ngèrèng kasokanèpon bâdâna Junandhâlem. Ngèrèng jhârbâ'âghi èssèna papangghiyân saat samangkèn. Persidangan saat sanonto bhâdhi èbukka' kalabân bulâ. Ngèrèng kasokanèpon bâdâna Junandhâlem, Ghustè Prabu. Sè partama, Jeng Paman, bulâ atanya mongghu dâ' ka dhika. Kadhi napa dhika sè abhânto bâdâna bulâ kaangghuy ngamannaghi ra'yat è Karaton Bantar Biru, Jeng Paman? Napa sadhâjâna ra'yat pon padâ tunduk pato è dâlem pamarènta bulâ, Jeng Paman? Ghustè Prabu. Prabu Sri Langkong parjughân. Sè kalèma abdhi dhâlem, sa'dun abdhi dhâlem pamator, bâdâ ajunan abdhi dhâlem sasarengan. Perdana Menterèpon Junan Dhâlem, ayo sembhâ songkem pangabâs. Songkem pangabhâktèna dhika ètarèma kalabân bulâ. Èbhuntel è dhâlem atè, malar moghâ dhâddhiyâ jimat è Karaton Bantar Biru. Pon maddhâ èyatorè, Jhing Paman. Ghustè Prabu Sri Langkong parjughân. Jayarana èkoca'aghi ponggâbâèpon Junan Dhâlem. Ngamannaghi sadhâjâna ra'yatèpon Bantar Biru panèka. Nyalèktèghi sadhâjâna ra'yatèpon Junan Dhâlem sadhâjâna. Samè tundhu' parènta ajunan, ta' sakorang sapon-ponapan ka'dinto sampèyan. Ananging ra'yatèpon Junan Dhâlem tadâ' kakacowan sè maso' Junan Dhâlem. Sè langkong parjughân. Artèna tadâ' ra'yat sè cengkal è dhâlem pamarènta'an bulâ, Jhing Paman. Ka'dinto ra'yatèpon Junan Dhâlem tadâ' sè mangkan mongghu ajunan, otabâ ajhungjhung martabatèpon Junan Dhâlem tata kapamarènta'an è Karaton Bantar Biru panèka, Ghustè Prabu Sri Langkong. Mator sakalangkong. Jhughân dâ' ka dhika, Kèng Ron. Oke, begitu, sampèyan. Sè kalèma abdhi dhâlem sabâ' ajunan. Ai, cari kakangka. Ya, cari rada pembangunan. Pemerintahan è Karaton Bantar Biru. Sadhâjâ sami-sami tandhâ' parènta ajunan sampèyan dhâlem sè parjughân. Mator sakalangkong. Pèkkèran bulâ bhunga bulâ ngèdhing totoranna dhika sasarengan, Jhing Paman. Dek Mas. Èssèna karaton dhika kan pon ngèdhing, pon ngaonèngè. Artèna neng è Karaton Bantar Biru nèko sadhâjâna pon padâ aman. Tadâ' ra'yat sè cengkal è dhâlem pamarènta'an bulâ. Èngghi, Dek Mas. Nangèng bâdâ bulâ sè dhâddhi berrâ' è dhâlem pèkkèran. Kan onèng, Dek Mas. Dhâsarra tarètan bulâ ghuru Dek Mas nyaksè'è bâdâna persidangan sa'at sanonto. Nangèng pon langkong tello arè abiddhâ kalowar dhâri karaton. Oca'na amit dâ' ka bulâ nèko terro ngaonèngana dâ' ra'yat è peloso'-peloso' è Karaton Bantar Biru anèko. Kantos sa'at sanonto nèko tadâ' molè, Dek Mas. Junan Dhâlem ta' osa ter-kobâtèr masalah tarètanèpon Junan Dhâlem sè kasabât Pangèran Jayabaya panèka. Junan Dhâlem ta' osa ter-kobâtèr. Pangèran Jayabaya panèka èkoca'aghi orèng otabâ tarètanèpon Junan Dhâlem ampon langkong dhâri pangalaman ka'dinto otabâ nyalèktèghi bâdâna ra'yatèpon Junan Dhâlem, abhânto dâ' Junan Dhâlem ka'dinto. Sapa-sapa ka'dinto mènangka tarètanèpon Junan Dhâlem nyalèktèghi mè' pola bâdâ sè katorang. Maka ka'dinto adâ'èpon Junan Dhâlem sè pateppa'a dâ' Junan Dhâlem, Ghustè Prabu. Ta' kalèro napè oca'na dhika, Jhing? Napè sè èkaoca' dhika, Jhing Paman? Anangèng, Jhing Paman, Dek Emmas Jakabaya anèko ta' sapantessa, Jhing Paman. Amarghâ napè? Ongghuna Dek Emmas Jakabaya anèko penerus neng è Karaton Bantar Biru, Jhing Paman. Ta' sèsèp bâdâ dhâbuèpon bâdâna Junan Dhâlem, Ghustè Ayu. Ka' Emmas, antasèna. Èngghi, Mas. Ka' Emmas. Bânnè polana dhika abdhi dhâlem aghâbây cangkolang ajunan. Bânnè polana abdhi dhâlem aghâbây pelanggaran, Ka' Emmas. Anangèng sowara dhân kaulâ ampon morangè, Ka' Emmas. Toron, Ka' Emmas. Sadhâjâ bulâ èsoro toron neng è korsèt singgasana anèko, Dek Emmas. Lerres, Ka' Emmas. Mèlana dhân kaulâ asapora dâ' ka panjhennengngan, Ka' Emmas. Mon ta' sakèng dhân kaulâ ètarèma cinta sareng panjhennengngan, Ka' Emmas, dhâddhiyâ ponapa dhân kaulâ neng è dhisa, Ka' Emmas? Ontong dhân kaulâ èkendhâ'i sareng panjhennengngan, Ka' Emmas. Mèlana dhâri dhân kaulâ èkendhâ'i sareng panjhennengngan, dhân kaulâ sareng Dek Emmas Jakabaya, dhân kaulâ ta' nganggep èpar, Ka' Emmas, dhân kaulâ nganggep alè' kandhung dhibi', Ka' Emmas. Èngghi, Dek Emmas. Mator sakalangkong bulâ dâ' ka dhika. Karana tarètanna bulâ ta' èangghep èpar kalabân dhika. Èangghep tarètan kalabân Lakar lerres panjhennengngan, èpadhâddhiyâ dhi-budhina panjhennengngan Ka' Emmas. Poko'na dân kaulâ ta' bhâkal odi' polè neng è alam dhunnya, mon ta' terro sapolong sareng panjhennengngan Ka' Emmas. Ongghuwân. Lerres Ka' Emmas. Mangkana dân kaulâ sangat kobâtèr Ka' Emmas. Dè' Emmas Jakabaya ma' buruwânna neng è papangghiyân, sobung hadir, ta' nyaksè'è bâdâna papangghiyân, dân kaulâ kobâtèr Ka' Emmas. Kaulâ jhughân kobâtèr, nangèng kaulâ pèkkèranna cora' sèyal nèko, Dè'. Paman. Kijing, Paman. Oh, Dè' Emmas. Dè' Emmas Jakabaya dâteng. Èngghi soro maso'. Nah, kijing, Paman. Paman. Songkem pangabhâktèna, bâdâ tarèma kasè. Alè'na bâdâ dimma, Paman? Iyâ, Paman. Mala pas èpa-along neng è karaton karana arèya teppa' persidangan, Paman. Iyâ, ta' arapa, Paman. Iyâ, ta' arapa, ta' arapa, jhâ', Paman. Sè penting bâ'na dâteng kalabân raddhinna, Paman. Songkem pangabhâktèna dhika ètarèma kalabân putè. Kaulâ sèyal molaè ghellâ' bân dhika nyator kaulâ masalah dhika, Dè' Emmas, karana dhika sanonto ta' noro' è dâlem persidangan. Sapora abdhina mongghu dâ' panjhennengngan, Ka' Emmas. Artèna, abdhina ta' noro' papangghiyân è sa'at samangkèn. Nyatana abdhina kalowar dâri karaton, ta' aparèng onèng mongghu dâ' panjhennengngan, Ka' Emmas. Maksodda dhika, Dè' Emmas, kalowar dâri karaton sampè' ta' abâlâ dâ' kaulâ. Tojjhuwânna dhika kalowar dâri karaton nèko dâ' emma, Dè' Emmas? Cangkolang abdhina, Ka' Emmas. Ananghing kalowar abdhina, saellana pon abâli mongghu dâ' ka karaton Lintar Biru. Ka'dinto abdhina aghibâ kabhunga'an mongghu dâ' panjhennengngan, Ka' Emmas. Anapa, Dè' Emmas, aghibâ kabhunga'an dâ' kaulâ? Lerres ta' sèsèp ponapa è dâlem dhâbuèpon, Ka' Emmas. Maksodda dhika, Dè' Emmas, kabhunga'an napa sè bhâkal èatorraghi dâ' kaulâ? Abdhina bâdâ sè èghibâ mongghu dâ' ka karaton Bantar Biru, Ka' Emmas. Ma' ta' sampè' kaulâ penasaran, napa sè èghibâ dhika ngoca' kabhunga'an dhika? È dimma, napa, Dè' Emmas? Kabhunga'an ka'dinto, Ka' Emmas. Karna abdhina ampon mèreng è dâlem dhâbuèpon panjhennengngan. Abdhina ampon kabâdâ'ân dibâsa. Èsoro asarè bâdâna sandhingan otabâ orèng binè' sarengngan panjhennengngan, abdhina ampon nemmo, Ka' Emmas. Artèna dhika pon ngèbâ bâdâna rèng binè', nemmo bâdâna rèng binè', Dè' Emmas. Lerres, Ka' Emmas. Èngghi ghânèka bhunga, bulâ ngèdhing totoranna dhika mara ghânèka, Dè' Emmas. Manabi èkaèdhi, èpamaso'a sarengngan abdhi. Pon, medhâ, nyatorè, Dè' Emmas. Emmas. Èparhâtika, pon, sandhingan, Dè' Emmas. Songkem pangabhâktèna dhika kalabân bulâ, Dè' Emmas. Ka'dinto calon abdhina, Ka' Emmas. Oh, bhâghus, Dè' Emmas. Pènter dhika mèlè, Dè' Emmas. Cocok sareng abdhina, Ka' Mas. Èngghi, Dhi' Mas. Paman. Ka' Mas. Mèsèr dâ' Dhi' Mas. Yâ, kabâjâ. Bâdâ soro. Ka' Mas. Mara ghânèka. Tako' talèbât paya, amarghâ pon jhâu Ka' Mas dâ' ka karatonna. Mungkin bulâ atanya'a ghâllu, Dhi' Mas. Anèka, ghânèka dâri dimma, Dhi' Mas? Napè dâri karaton, napè dâri dhisa? Manabi Dewi Fatmi ka'dinto dâri Patisan, Ka' Mas. Oh, èngghi, ta' napè, ta' napè, Dhi' Mas. Nah, Dhi' Mas. Atorraghi, Dhi' Mas. Dâ' tarètan bulâ, jhâ' pon dhika nèko abit apacaran kalabân bulâ. È sa'at sanonto pon dâpa' bâktona kaangghuy èsoro pakabin mongghu dâ' tarètan bulâ. Dhi' Mas. Parèng dhâbuèpon ajunan, Kang Mas Prabu. Dhika dâri dimma, Dhi' Mas? Dâri dhisa? Abdhina dâri Patisan Banyubiru, Ghustè. Dhika pon langkong abit atemmo kalabân tarètanna bulâ? Abdhina pon cokop abit acar-pacaran sareng Kang Mas Jakabaya. Samangkèn abdhina sampè' èbhujhung sareng Kang Mas Jakabaya ka karaton, ghunaèpon Kang Mas Jakabaya bhâkal tanggung jawab ka abdhina, Kang Mas. Nangèng dhika nèser tarètanna bulâ, Dhi' Mas. Abdhina bânnè coma nèser, tapè èman kan kaulâ, Kang Mas. Sakalangkong, kalamon dhika nèser èman dâ' alè' bulâ, Dhi' Mas. Jhughân bulâ matoro'a dâ' ka dhika, Dhi' Mas. Dhi' Mas, Jakabaya. Ah, dâlem, Ka' Mas. Mungkin dhika kaso, waktu dhika istirahat dulu dâ' kamar kapotrèn. Oh, abdhina ollè èdhi kaangghuy istirahat, Ka' Mas. Ah, Dhi' Mas. Maddhâ noro' bulâ, Dhi' Mas. Karna dhika kalabân bulâ kabâdâ'ân kaso. Maso' dâ' ka kamar. Jakabaya. Ah, dâlem, Ka' Mbuk. Kan dhika èkoca' orèng lakè'. Bân polè ghi' bhuru car-pacaran, Dhi' Mas. Mon pas èghibâ pacarra dhika dâ' kapotrèn, ta' jhâng-bhurungan dhâddhi conto sè jhubâ' dâ' ka ra'yat, Dhi' Mas. Amarghâ dhika ghi' ta' èpakabin, Dhi' Mas. Sè èpon Jakabaya panèka. Jakabaya. Oh, jâ' kulâ Jakabaya. Anèka Jakabaya. Jâ' kulâ Jakabaya. Ah, Paman. Bhender, Paman. Èngghi. È dâlem dhâbuna Ka' Mbuk Dewi Gayatri. Lerres. Ta' ollè apolong kalabân Ki Ajengnga, Paman. Èngghi bâdâ bhenderra, bâdâ salana ka'dinto. Bâ, ma' èkoca' bâdâ salana, salana apa, Paman? Mangkèn dhimèn jhâ' theng-mathètheng. Bâ, bânnè polana theng-mathètheng. Bârâmpa bidhâ, 3 bulân bâ'na kalowar dâri karaton. Yâ, yâ, yâ. Bisa ki, yâ. Tapè kan ta' kè'-sakè', Bâ, iyâ pajhât ta' sakè', Paman. Ananghing kan soro istirahat, tenagana malè abâli, Paman. Èdingngaghi, kaulâ ngoca' bâdâ salana, bâdâ bhenderra. Bârâmma? Bhenderra. Empèyan nèka ghi èkoca' apacaran. Iyâ, Paman. Salana, empèyan nèka ghi ta' èkabin. Iyâ, Paman. Mon ta' akabin, ta' ollè, Paman. Ta' ollè. Mon ca'na dhâbuna ghuru, Èngghi. Haram hukumma, Paman. Haram. Panjhennengngan èngghi, ta' èjelassaghi, pon. Bârâmma, Paman? Li kuli minan nas. Artèna. Rèng ngoli tengnga'na panas. Iyâ, Paman. Jhâ' ta' ollè, Paman. Mon ta' akabin rèya kolè'na orèng binè' kalabân orèng lakè' ta' ollè nyeddhing. Karna mon ta' akabin rèya bânnè hukuman najis, Paman. Ponapa ka'dinto? Najis. Panjhennengngan bukan najis. Ya, bukan. Bârâmma? Ka'dinto najis. Ta' ollè najis kan, yâ? Bânnè najis, yâ? Bânnè. Oh, berarti yobâ, Paman. Bânnè yobâ, junan dâlem ka'dinto kalèro. Panèka ampon. Ah, iyâ, Paman. Toro' sambughâ panjhennengngan. Tinggal pangaratè ajin kaulâ sè ajâgâ kanto. Oh, iyâ, Paman. Engko' pasra ka bâ'na, Paman. Èngghi. Karna tako' bâdâ apa? Ki Ajengnga kan ta' tao aturan neng è karaton, Paman. Nah, ghânèka sè lerres. Adhi' Mas Dewi Fatmi. Kabuna, Kang Mas. Sènga' dhika kodhu toro' oca' mongghu dâ' ka Paman, Dhi' Mas, karna dhika ta' ngataowè napa aturan neng è karaton, Dhi' Mas. Sadhâjâna bhâbhulângèpon ajunan, Kang Mas. Abdhina bhâkal toro'. Dhika dina alabân bulâ ghi, Dhi' Mas, ghi. Ananging jhâ' bersè'è, ghi. Iyâ, iyâ, Paman. Sè dâlem dinaè. Pon bâdâ otang rasa. Pamit abdhina kaangghuy istirahat dinna'. Bâ'na bâdâ ta' anapa dhika istirahat lebbi dulu, Mas. Pamit, Kang. Pamit. Mana, Bu, teknologi apa sih lebih rapinya? Alè-ollè, Pak. Kita apa? Èngghi, èsto. Pak, ya, lemak, ah. Arèya lambâna, Paman. Bâ'na dhâddhi apa, Paman? Eh, enjâ', paghun èbâjâr. Orèng nèng kuwarowa nèng è dissa'. Paghun èbâjâr. Èngghi kaulâ ngèssè'è, tako' ta' èbitong. Mangkana bâ'na jhâ' alè'-palè', Paman. Ngadâlem mon èghâghu. Èstona nga' nèka, Ghustè. Iyâ, Paman. Èngghi Radin abiddhâ 3 bulân ta' palèman dâ' karaton, èngghi nemmonè bâdâna pacarèpon ka'dinto. Iyâ, tapè engko' sial, Paman. Ananghing kaulâ alang-alang ta' bisa, nyoro ta' bisa. Amarghâ ponapa kaulâ èkoca' ponggâbâ palèng mabâ. Kaulâ kabulâ. Dhâddhi mon ta' nurut kaulâ kan èpambu. Lah, ghânèka ca'èpon. Iyâ, ta' arapa. Yih, bâ'na. Kan èngghi, Ghustè. Iyâ, ta' arapa cocok. Tok pèrak bhunga pèkkèr. Ananghing saporaèpon, diajeng nèka ghi' korang atoran nèng karaton, nyaman rèng padhisa. Nyamana orèng dhisa, Paman. Èngghi. Dek Mas. Dek Mas. Mon pajhât dhika nèser èman, dâ' tarètan bulâ, bulâ narèma. Kenapa? Kenapa? Kenapa, Kang Mas? Bulâ narèma, Dek Mas. Bulâ bhunga pèkkèran, karena sanonto, Jaka Jakabaya. Jakabaya. Èngghi, lerres. Pon ca'na sè orèng dhisa jhujhu binè'. Jhât bulâ ghânèka sè arep kalabân bulâ. Artèna panjhennengngan narèma orèng dhisa panèka? Bâ, èngghi anapa, Dek Mas? Bâ, anèka orèng dhisa, Kang Mas. Mon pas Dek Mas, Jakabaya nèka pacampo, ta' jhâng burungan karaton bhâkal orèng, Kang Mas. Ma' bângal panjhennengngan narèma, ma' ta' mènta persetujuan dhân kaulâ, Kang Mas. Dhân kaulâ èngghep napa nèng karaton? Bâ, bânnè marghâ nèko sè raddhin. Bulâ kan ngoca' bhunga pèkkèran karana tarètan sanonto pon akaluwarga'a. Oh, berarti paghun ètarèma'a, Kang Mas. Mon ètarèma'a kaulâ kalowar, Kang Mas. Jhâ' mara. Bu, arèya polè, Paman. Tinggal kaulâ palèmana. Pon, Dek. Bulâ nèser ka dhika. Nèser ka dhân kaulâ. Jhâ' mara ghânèka. Kan mangkana, Kang Mas, mon panjhennengngan nèser dâ' dhân kaulâ, mon panjhennengngan cinta dâ' dhân kaulâ, Dek Mas Jakabaya jhâ' pakabin sareng ghânèka dhân kaulâ ta' narèma, amarghâ ghânèka orèng talpos, ghânèka orèng ta' andi'. Bârâmma rèya, Paman? Apa? Karatonna sè orèng ka'dinto. Paman. Ya, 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 itu, Paman. Sènga', bâ'na ta' adus, ya, Paman. Bâ'na mè' ta' adus. Molè ka karaton. Molè ghellâ' karaton nyaman, Paman, ma'. Bâ'na dâteng. Kang Mas Antasena. Apatiyan, Paman? Kang Mas Antasena. Èngghi, Dek Mas. Kan mangkana ta' mènta adek. Aslina panjhennengngan korang ngartè, Kang Mas. Napa, Dek Mas? Anapa ma' temmo-temmo orèng bâdâna karaton, Kang Mas? Anèka tandhâ. Mon panjhennengngan pagghun narèma bâdâna orèng dhisa panèka, Kang Mas, ta' jhâng burungan neng è akhèr, Kang Mas. Bhâkal orèng, Kang Mas. Èpon, Gusti Ayu. Maso' akal, Dek, Paman. Maso' akal nèko kaulâ. Masa' jhâ' ghellem ta' kèr-mèkkèra. Bâdâna karaton panèka rajâ bhâter bhiru. So'è bâdâna kana' rèng Patisan, so'è maso'. Ma' sajân oremma karaton bhâter bhiru. Èngghi, Jeng Paman. Berarti rèng-orèng dhisa ngorabhâna rèng-orèng bhâter bhiru. Akibat ta' nyaman nèko, Kakak. Ta' sèsèp dhâbuèpon. Dimas. Jâgâ-jâgâ, Dimas. Saporana bulâ dâ' ka dhika. Ghellâ' bulâ narèma dâ' ka dhika, Dimas. Nangèng anèko acora' kodâ alam, Dimas. Bâdâna dhika dâteng dâ' karaton. Kan tao dhibi' nèko, Dimas. È karaton nèko orem sakalèyan, Dimas. On-so'on abdhina ka ajunan sabellunna, Kang Mas. Manabi kadâtengngan abdhina dhâddhi musibah dâ' ka karaton. Coma abdhina sampè' tanto ka karaton lantaran abdhina èghibâ sareng Kang Mas Jagabaya. Ngartè. Dhika noro' dâ' karaton nèko èkèbâ alè'na bulâ. Nangèng, bulâ ghellâ' narèma dâ' ka dhika. pèssèna karaton, Dhi' Mas. Kan èngghi, jing, Paman? Lerres. Lerres, Kang Mas. Kalowar dâri karaton nèka, molè dâ' ka dhisana, Dhi' Mas. Abdhina sampè' dâpa' ka karaton èghibâ sareng Kang Mas Jaka Bayang. Abdhina mon ta' Kang Mas Jaka Bayang ngaterraghi dân kaulâ ta' palèmana. Anapa? Mon ta' Dhi' Mas Jaka Bayang ngaterraghi ta' molèya. Lerres, dân. Mon pas polè dhibi', anapa, Dhi' Mas? Mon ta' kaulâ ta' palèmana. Kalowar. Kalowar ta' kalowar, Dhi' Mas? Kalowar ta' kalowar? Ayo, Paman. Pakalowar, Paman. Bâ'na sè tanggung jawab, Paman. Sè ngèbâ orèng arèya, Paman. Kan kaulâ, Kang Mas. Ka ajunan saporana. Kaulâ ta' narèma sapora, Dhi' Mas. Coma soro kalowar, dhika. Soro kalowar. Soro kalowar. Soro kalowar. Soro kalowar. Ayo, Paman. Arapa? Ayo, tèghâ! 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 Ta' kalowar lagi. Ta' kèra dhâddhi orèng dhisa ka karaton. Arapa, Nèser? Jaga! Jaga! Apa? Ya, sambi, kalowar. Anapa ta' orèng dhisa? Orèng dhisa ta' mungkin kadhâddhi ka karaton. Ah! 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 Ta' temmo potongan negeri kok. Aku ka mon kolè'na Kang Mas Jaka Bayang. Iya, Mas. Sakè'. Kan pas molè, kan pas kalowar, ma' ta' sakè' kolè'na. Lantaran ajunan kandung ka Arapa? Tako' sakè'. Tako' sakè'. pastè sareng Kang Mas Jaka Banya. Mungkin lagghu' paghi' neng akhèrat abdhina bisa atemmo. Wah, jhâ' nyebut-nyebut akhèrat, jhâ' nyebut-nyebut akhèrat, kelor. Pamit, kelor. Pas kalung, Bâ'na ma' neng-enneng molaè ghellâ', Paman. Kaulâ saporana ta' langkong. Kaulâ neng-enneng. Kaulâ neng-enneng bânnè napa. Nondhu' terros bânnè abâ' nèka berrâ' kaèlong. Maksodda, Paman? Sakèng kaulâ ta' nyangka bân ta' ngèra dâ' ka panjhennengngan. Maksodda bâ'na ta' nyangka bârâmma, Paman? Ma' bisa panjhennengngan nèka nolak bâdâna abdhi ajheng sè ampon tarèsna mongghu dâ' ka Radèn? Ma' ta' ètola'a, Paman. Jhâ' rèng binèna engko' jârèya ta' endâ', Paman. Èngghi. Masa' engko' noro' orèng jârowa, Paman? Sè ngangghuya nèka pasèra? Bâjâ sè ngangghuya alè'na engko', Paman. Ma' dhâddhi panjhennengngan otabâ abdhi ajheng sè berrâ'? Bâh, iyâ engko' jelas berrâ'. Karana engko' rèya mènangka bâkkèl dâri Kanjeng Ramana, radhinna bâ'na. Lerres. Mèra biru ca'na engko', karana engko' sè kobâsa è dinna', Paman. Mè' pola abdhi ajheng ka'dinto orèng ta' andi', orèng paghisan. Iyâ, Paman. Saporana ta' langkong. Panjhennengngan ma' ta' ngaca. Panjhennengngan nèka orèng ka'dimma? Kan panjhennengngan orèng paghisan. Ta' sakèng polana panjhennengngan èkalabâlâ Ghustè Rato, panjhennengngan ngandi' neng è karaton. Jhâ' sènga' neng è paghisan kan panjhennengngan pagghun orèng ghunong na' nong bâdâ kalènthang. Bâ' iyâ lambâ', Paman. Terros? Tapè satèya engko' la kan la asandhing bhâreng Kang Mas. Terros? Bâ' polè bâdâ neng è pamimpi. Bân polè kaulâ nèka curiga. Apa, Paman? Curigana sè ghellâ' ponapa? Jhâ' sè ngangghuya nèka Radèn, abdhi ajheng sè berrâ'. Pola panjhennengngan terro ka Radèn kaulâ. Bâ, bâ'na jhâ' aghâbây fitna, Paman. Jhâ' aghâbây fitna. Napa nèka èkaghâbây fitna? Mangkana bâdâ ca'-oca'an nèka aparlo, èparempo èkapèlo. Bâ! Bâ! Neng-enneng! Jhâ' bân saroban nyator, Cong. Èngghi. Ca'na sapa bâdâ parlo èpar èkapèlo, ha? Lerres. Ghânèka buktèna. Jârèya kan ca'-oca'na bâ'na. Lerres. Ta' kèra bhendher jâ', jârèya èpar èkapèlo, ta' kèra bhendher jâ'. Èngghi, Paman. Jârèya mateppa' sè bhendher. Bânnè orèng mateppa'an nèka sè bhendher, bânnè nga' ghânèka carana. Mon orèng mateppa' ka sè bhendher, ngèrèng. Napa ghi? Pasèttongaghi Radèn mongghu dâ' ka abdhi ajheng ghânèka orèng sè teppa'. Mon mapenjara nèka bânnè orèng sè teppa'. Ta' bisa. Kamma panjhennengngan? Ta' bisa. Acaca bengko' ta' osa alè'-palè' bâ'na rèya. Arèya kapotosan kan bâdâ neng è Kang Mas Antasena, Paman. Terros? Lah, Antasena arèya sè ngojhâk lakèna sèngko'. Lah, jârèya lakèna sèngko' arèya èman ka sèngko', Paman. Terros? Lah, iyâ, iyâ, ojhâk. Èngghi. Orèng dhisa rowa. Èngghi, lerres. Terros, terros? Kadhi ponapa ghânèka? Apana kadhi ponapa? Carètana bârâmma nèka terros? Iyâ, kalèro. Bâ, iyâ, kalèro, bâ'na, Paman. Mangkèn mon pas Radèn ngaonèngè, kadhi ponapa? Bâ, iyâ, Radèn rowa alè'na engko', Paman. Jârèya atoro' oca' ka engko', Paman. Èngghi mon atoro' oca'. Mangkèn mon pas Radèn nèka stres, kalowar dâri karaton, alonca' otabâ ka songay. Ta' kèra, ta' kèra, Paman. Mon orèng kaya, ta' ghâmpang stres, Paman. Radèn rèya ghun coma èberri' guna-guna kalabân bâbinè' jârèya, Paman. Jhâ' orèng dhisa, Paman. Mangkèn nga' nèka, dhân kaulâ ta' bânnya' nyator, kaulâ ka dâlemma ngologhâ Radèn kaulâ. Ella, Paman. Bâ'na mon ka dâlemma reng-bhâreng mara, Paman. Bâ, napa? Lalap reng-bhâreng, Paman. Apa bâ'na polana ollè dukungan dâri rakyat? Hah? Napa ollè dukungan dâri rakyat bârâmmana? Bâ'na sè aghâbây fitna dâ' ka sèngko', èbelli bhâreng rakyat, sampè' engko' èkalè ghellâ', bâ'na puas. Hah? Lah iyâ bhender, Paman. Noro' asapa, Paman? Ki Ajeng, Gus. Iyâ, iyâ, noro' Ki Ajeng, noro' orèng dhisa. Kaulâ enten ta' setuju mon ngolok noro' Ki Ajeng. Sapora kaulâ. Apa? Asabâb Radin èsto bân nèser ka Ki Ajeng. Iyâ, ngartè, Paman. Èngghi. Pas empèyan ta' abhilâ tarètan. Abhilâ sè binè', sè binè' orèng. Wah, jhâ' jârèya neng-sennengnga atèna sèngko', Paman. Samè sarengngan Radin. Radin neng-sennengngan lagi ya, ya. Jhâ' orèng ghi' ta' akabin, Paman. Mata Jhâ' ta' akabin, jârèya kan la, ta' bisa. Dhâddhi binèna engko', Paman. Akor engko' jârèya. Jârèya kan la tao alasan engko', Paman. Pakabin kèya palèng bâdâ èsto. Bâh. Yâ. Bâdâ jârèya ta' èdhing kabhâr sè ghellâ', ha? Sè ghellâ' bâkto orèng dhisa maso' ka karaton, ma' pas padam, ha? Perhatikan tandhâ-tandhâ, bâdâ ma' ta' èdingngaghi. Kancana orèng ta' èdingngaghi. Èdingngaghi kancana orèng. Èdingngaghi. Apa, no? Apa adâ', no? Ca'èng rono, jhâ' oca' rono. Ma' korang ajhâr orèng. Anapa ma' padam? Iyâ, arapa, ha? Rèng Somèrèng bahaya, cèng-kacèngan, jâ. Bâh, sapa rèng Somèrèng, ha? Sapa rèng Somèrèng? Apa? Engko' molaè ghellâ' dhu-nondhu bânnè bârâ èlong. Mata mèra bânnè katondhu rèya. Sakè' mata. Hei! Sapa ngoca' orèng Somèrèng? Engko' neng è karaton Pantar Biru. Kopok kopèngnga, won. Lalakonna. Lalakonna è karaton. Rè-sarèna orèng kalbut. Ma' tao, ma' tao. Ma' tao. Sapa aja mon ngojak? Mungkin ghâllu. Empèyan nèka teng-matetteng molaè ghellâ' jabatanna napa terro nèka? Oh, ta' narèma. Ta' narèma. Apa? Jabatanna apa yang jelas di kaulâ? Jabatanna napa? Kaulâ neng-enneng, bân sapa la? Bâh. Jhâ' padâ-padâ ta' ngako, bârâmma dâ' rabâ'na? Hah? Èpokol èamok kaulâ neng-enneng bânnè tako'. Bâh, maksud bâ'na? Arghâi. Bâh, bârâmpa arghâna? Mon kaulâ jhâ' tang-tangèn sanajjhân empèyan nèka èkoca' Tumenggung. Mon mènta pajhâk, èpajhâk. Ya, coba. Ongghuwân, ya. Boh, boh, boh. Ah. Ma' apokal. Engko' dipangkat, Cong. Ya. Huh. Ya, ya. Dia. Bâ'na ara, bâ'na orèng lalakè'. Hah? Apa ora bhâi? Bâ'na rè orèng lalakè'. Bâ'na padâ Gusti Ratu. Padâ apa, ya? Ma' rèya. Jhâ' ko'-tako' ka rèya. Konco' nomor. Bâ'na, bâdâna rajâ. Arèya kodi' tèngghi. Kan pacowak ma' rèya. Jhâ'. Jhâ' bânnèyan. Pèra' mèjjhâ tamarana sè ta' tao. Para rèya. Para rèya polè. Bâdâ kariya nyengcot, ya. Paman. Ayo, Paman. Terakhir, terakhir. Wah, ma' jhâ' sangajâna. Ka' Emmas. Èngghi, Mas. Èstona, Ka' Emmas. Orèng dhisa ampon kalowar. Aslina arèya carèta ghi' lanjhâng, Paman. Anangèng arèya la ta' ngèdhini polè, Paman. Samangkèn nga' nèka, Ka' Emmas. Ngèrèng dhân kaulâ sareng panjhennengngan, Ka' Emmas. Pajhât lagu arèna. Sayang seribu sayang. Sayang seribu sayang, ècokopaghi saka'dinto ghâbây carèta amarghâ ampon dâpa' ka bâktoèpon. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.